Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama dan utama sekali, kita memanjatkan kesyukuran kita kepada Allah dapat kita meneruskan pengajian di dalam kitab Da'watul Tamah dan juga kitab ini Fathul Mu'in. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian kita ini sebagai pengajian yang diberkatinya, dan mudah-mudahan Allah membukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama dan mengampunkan segala dosa kita zahir dan batin, dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah seperti biasa kita akan masuk ini pada kitab Da'watul Tamah karangan Al-Imam Abdullah bin Alwi Al-Haddad, yang mana kita sedang ini membicarakan berkenaan dengan kepentingannya bagi membayar ini zakat. Sebab Al-Imam Al-Haddad ini beliau sedang membicarakan berkenaan dengan hukum ahkam ini yang bersangkut dengan pertanian dan adab-adab berdakwah dengan mereka-mereka yang dalam perdagangan, dan juga mereka-mereka ini yang minta maaf saya lupa nak on audio ya. Jadi insya-Allah kita mula sekali lagi ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Saya rasa sekarang sudah dengar ya. Okey, sekarang insya-Allah dia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Jadi alhamdulillah para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Sekali lagi kita mengatakan kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas kesempatan ini untuk kita meneruskan pengajian kita, dan mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian yang barakah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita hamba-hamba yang bertakwa, yang dirahmatinya, dan Allah selamatkan kita daripada segala bala, daripada segala bencana, daripada segala musibah di dunia dan akhirat. Dan insya-Allah kita akan masuk ini kepada kitab Da'watul Tamah, yang mana kita masih membicarakan berkenaan dengan fasal kepentingan untuk mengeluarkan zakat bagi mereka-mereka yang ada kemampuan, sama ada seseorang itu berdagang ataupun tidak berdagang, sama ada dia ada pertanian ataupun yang ada binatang ternakan dan sebagainya. Seperti mana kita maklum, zakat ini ada jenis-jenis harta yang diwajibkan zakat. Tak semua jenis harta diwajibkan zakat. Ada sebahagian daripada harta yang diwajibkan kita mengeluarkan zakat, dan Islam sangat menekankan akan zakat. Dan seperti mana Al-Imam Al-Haddad ini mengatakan, seperti mana kita membaca pada minggu yang lepas, kita lihat dalam Al-Quranul Karim, apabila Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang salat, Allah akan menyebutkan tentang zakat. Yang ini sebagai misal pembukaan bagi surah Al-Baqarah. Allah Subhanahu wa taala apabila membicarakan tentang golongan muttaqin, dia mengatakan hudal lil muttaqin. Selepas itu Allah mengatakan alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimunas salata wa yu'tunaz zakah. Yani mereka yang mendirikan salat dan juga mengeluarkan zakat. Maka salat ini merupakan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Zakat adalah untuk kita menguatkan masyarakat muslim. Yani apabila kita mengeluarkan zakat, maka kita membasmikan kemiskinan. Dan kita lihat ini adalah daripada keindahan ini agama Islam. Agama Islam bukan saja agama yang mengajarkan kepada kita ibadat kepada Allah Subhanahu wa taala secara individu, akan tetapi agama Islam mewajibkan kita melaksanakan ibadah yang memberikan manfaat kepada masyarakat yang kita berada di dalamnya. Dan Islam merupakan agama yang membasmi kemiskinan dan kefakiran. Islam ini merupakan agama yang mengajarkan kepada kita kepentingan untuk kita membantu golongan-golongan yang lemah. Maka itu sebab ini dikatakan, kalau sekiranya semua umat Islam mengeluarkan zakat dengan cara yang betul kepada mereka-mereka yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala yang berhak untuk menerima zakat,
maka tidak akan ada orang miskin di dalam masyarakat Muslim. Ini adalah daripada keindahan yakni zakat ini. Jadi kita dapat membantu yakni orang yakni yang miskin, dan begitu juga kita dapat memberikan kelepasan kepada mereka, mengeluarkan diri mereka daripada kemiskinan. Dan juga ia membawa barakah kepada harta kita. Zakat ini daripada dalam segi bahasa yakni maksudnya an-numu. Yakni maksudnya adalah penambahan kebaikan dan penambahan ini barakah. Itu adalah maksudnya dalam segi bahasa. Dalam segi istilah seperti mana kita mengetahui, dia adalah kadar yang dikhususkan, yang dikeluarkan daripada harta yang dikhususkan, yang diberikan kepada golongan yang dikhususkan dengan syarat-syarat yang dikhususkan. Ini adalah sikit lebih kurang yakni makna dalam segi istilah. Jadi sekarang insya-Allah taala kita kembali kepada kitab Da'watul Tamah. Pada minggu yang lepas kita sedang membicarakan tentang Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu an, yang mana setelah wafatnya Nabi SAW, beliau menjadi khalifah. Dan ada orang yang baru masuk Islam pada zaman Nabi SAW. Setelah mereka mendengar Nabi telah wafat, mereka enggan membayar zakat. Jadi mereka mengatakan, kami nak ibadat saja, kami tidak mahu mengeluarkan zakat. Maka Abu Bakar radhiyallahu anhu ada qaul yang masyhur yang berkenaan dengan beliau. Beliau mengatakan, aku akan memerangi orang yang memisahkan di antara salat ini dengan zakat. Dan dia betul-betul memerangi. Dia menghantar sahabat-sahabat untuk pergi kepada kabilah-kabilah yang enggan membayar zakat. Dan dikatakan sahabat-sahabat mereka pergi sampai ke negara Hadramaut. Kalau di Tarim, saya teringat ada sebuah tempat namanya Khailah. Ada sebuah tempat namanya Khailah. Dan ini di kawasan Tarim. Di kawasan Tarim ni di bahagian bukit-bukit. Dan disebabkan nama ni adalah nama Khailah sebab dia daripada perkataan khail. Sebab dikatakan sahabat Nabi SAW pada zaman Riddah, iaitu selepas wafatnya Nabi SAW, maka mereka datang ke Yaman dan sampai di Hadramaut. Dan mereka mengikat kuda-kuda mereka di tempat ini. Namanya Khail. Dan kebetulan rumah Habib Salim Asy'atiri rahimahullah berada di sana. Berada di tempat nama Khail ataupun Khailah. Jadi mereka sampai di Tarim dan mereka mendapati orang Islam yang sudah sampai Tarim. Cuba bayangkan ini pada zaman Khulafa' Ar-Rasyidin, dan mereka mendapati orang Tarim tidak ada murtad dan mereka membayar zakat. Jadi sahabat-sahabat Nabi SAW ini mereka memerangi atas perintah Abu Bakar radhiyallahu an golongan-golongan yang tidak membayar zakat sehingga mereka membayar zakat. Dan Abu Bakar radhiyallahu an dia mengatakan bagaimana agama Nabi Muhammad SAW ataupun agama Islam ini dapat berkurangan dengan adanya Abu Bakar. Kaifa yanqusuddin wa Abu Bakrin hayyun. Bagaimana agama ini kurang sedangkan Abu Bakar radhiyallahu an masih hidup lagi. Cuba kita bayangkan, kita lihat ini bagaimana semangat para sahabat radhiyallahu anhum, yang mana mereka tidak rela agama Allah Subhanahu Wa Taala berkurangan, sehingga kan dia mengatakan pada zaman Nabi, kalau mereka membayar unta dengan tali, maka aku akan perang mereka yang membayar unta tanpa tali. Ini kita lihat, kita mengatakan kesungguhannya Khulafa' Ar-Rasyidin dalam menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang kita memerlukan hari ini para jemaah dirahmati Allah. Hari ini kita lemah dalam segala-galanya, kita lemah dalam keimanan. Dan kita ada kelemahan dalam nak menghidupkan agama dalam diri kita. Kalau kita lihat ini kisah-kisah sahabat-sahabat Nabi, maka tentu sekali ia akan membangkitkan semangat kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita di antara mereka-mereka yang diridainya. Jadi kita lihat bagaimana Nabi SAW memerintahkan kita ikut kepada Khulafa' Ar-Rasyidin secara khusus. Yang mana Nabi mengatakan, alaikum sunnati wa sunnatil Khulafa' Ar-Rasyidin min ba'di. Hendaklah kamu memegang kepada sunnahku dan sunnah para Khulafa' Ar-Rasyidin selepas aku. Wa'addu 'alaiha bin nawajis, dan gigitlahnya dengan gigi gerham kamu. Ini yang kita memerlukan hari ini. Kita memerlukan untuk kita mempelajari tentang akhlak Khulafa' Ar-Rasyidin, tentang keimanan mereka, tentang agama mereka, dan bagaimana mereka menegakkan agama Allah Subhanahu Wa Taala, bagaimana mereka berdakwah di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, bagaimana mereka menyampaikan agama
dan kisah-kisah yang ini mereka kita memerlukan ini untuk kita menghidupkan kembali tentang manakib-manakib yang ini mereka akan sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan juga mereka-mereka yang mengikuti jejak langkah mereka daripada para ulama dan para awliya Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita taufik. Maka berkata Al-Imam Al-Haddad, ada banyak berita yang tersebut di dalam kitab hadis tentang hukuman yang berat terhadap orang yang menahan pengeluaran zakat. Maka sekarang beliau akan menukilkan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan dengan mereka yang enggan membayar zakat. Dan perkara ini akan panjang jika hendak disebutkan di sini. Malah sudah diketahui orang apa yang tersebut di dalam sabda-sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu. Dalam menahan zakat itu pun ada banyak mudaratnya yang spontan. Jadi sekarang ini dia menukilkan ini sebuah hadis yang mana Nabi SAW ini bersabda, ma khalatatiz zakatu malan illa mahaqathu wa ma halaka malun ma fi barin wala fi bahrin illa biman'iz zakati. Apa saja harta yang dicampuri oleh zakat akan membinasakannya. Ini maksudnya tidak dikeluarkan, zakat itu tidak dikeluarkan, maka menjadi sebab harta itu musnah ataupun yang hilang ini barakahnya. Jadi kalau kita lihat secara segi zahir, harta itu menjadi kurang dengan kita mengeluarkan zakat, tetapi Nabi SAW mengajarkan kepada kita bahkan dia akan menambahkan wang kita. Maka ini semua balik kepada keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih yang kita mengeluarkan zakat, lebih akan diberkati oleh Allah dan akan ditambahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka janganlah yang ini kita tergesa-gesa tidak mahu yang ini tidak mahu mengeluarkan zakat ataupun rasa berat untuk mengeluarkan zakat. Bahkan kita harus yang ini bergembira apabila kita mengeluarkan zakat. Ini kita harus bergembira apabila kita memberikan yang ini kepada golongan yang ini fakir miskin dan sebagainya. Dan wa ma halaka malun fi bahrin wala fi bahrin illa biman'iz zakah. Dan orang yang tidak mengeluarkan zakat yakni menjadi sebab yakni harta tersebut yakni musnah disebabkan ini tidak mengeluarkan zakat. Maka ini daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkenaan yakni dengan kelebihan mengeluarkan zakat, dia menambahkan harta dan memberikan barakah yakni kepada rezeki. Sabdanya lagi, hasinu amwalakum bizzakah. Ini kita cuba yakni hafal perkataan ini, ya, perkataan yang pendek ya. Hasinu amwalakum bizzakah. Yakni maksudnya bentenglah yakni harta kamu dengan zakat. Yakni kamu menjaga yakni harta kamu dengan kamu mengeluarkan zakat. Wadawu mardakum bisadaqah. Dan berilah obati pesakit-pesakit yakni kamu dengan mengeluarkan sedekah. Itu sebab ini digalakkan kalau kita ada ahli keluarga yang sedang sakit, maka kita mengeluarkan sedekah dengan niat Allah memberikan syifa kepada mereka. Ini adalah daripada usaha untuk kita mengobati penyakit. Daripada usaha mengobati penyakit adalah dengan mengeluarkan sedekah. Dan mengeluarkan zakat, yakni dia membentengkan harta kita daripada kemusnahan. Wa'idu lil bala'i ad-du'a. Dan bersedia yakni hindarilah diri kamu yakni daripada bala dengan memperbanyakkan doa. Maka doa ini dia menjadi sebab Allah Subhanahu wa taala yakni menahan yakni bala, dan Allah yakni mengenakan bala dengan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allahumma dfa'anna al-bala wal waba wal fitan ma dhahara minha wa ma batan an baladna khassah wa an jami'il buldan muslimin 'amatan ya rabbal alamin. Yani daripada doa yang ini menolak bala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dia memberikan ini kepada kita kelepasan daripada segala bala, daripada segala bencana, dan memberikan kepada kita segala kebaikan di dunia dan akhirat. Amin.